Abangke pini nelitum la pherangke amei kephan ako abang lalo. Kedamtang hatum patumi niphai 11, Thangthang chiklo niphai 11 arni Hamren Birta along keklang labangso birta alamthe pensi nelitum Chinthong Mondol Committee lapen lapu hala arong kangnang, bat Jaluang Teng arong sarthe mata dolo. Lasi alamthepi abang lalo, hala niphai 11 arni keklang abirta abangke ahok kali. Lapen labangso alamthe abangke ardi kave alamthe pusi nelitum jong nangji. Athe labangke lalo, non hajong rong sarthe mata nangji daklo, halabangso ahut hemtun nangsi tingkok jani nangsi, halabangso ahut alis kopita komchet. Lapen aphi abangke chingvai lo rong si pulo tangte, angkor hemcher hemplak tapi ani pusi aphi abangke aso atum nangsi ako pachitang thulo. Lasi lalo lapen isi abangke hala Mondol Committee atum pen amonit lang jaijai pu alamthe dak dak ta, sitame labang ta angkur kave alam mate ardi kave alam lo. Athe hadak abangke nelitum Chinthong Mondol Committee mate MAC sir pen VDC chairman kadokave si labangso atum nelitum hadak thonamlo. Lapen asarthe masi nelitum katekanglo. An rong isi si nanglitum chebanglo pusi. Rong isi lake kangvai pu kalilo lapen aparty pu alam nelitum chini. Athe kesung mate le rong aso ateng masi chebak ponlo. Lapen thivet abangke ning karong alamthe ke lalo, CM sir aphan tame. Alangli kachechak kang ateng pen, CM sir kachechak kang ateng pen ke ke-ongdung chunlo. Lapen halabangso nove kaningje kang, khei nove, ilitum akorte karlitang Bidya Sing Lekthe akumin sitame bonai pulo songsipo pu pen. Ilitum kadokave ta chini holo non bata tang-etlo. Labangso abangke athepi ako la thivet kachule di nangtung lahenlo. Mukro along kebiji pu abang sitame mo kopine jakong langno mane olangno atum paheno dak tahai mene apotsi ladak longlo boilo. Mate labangso Bidya Sing Lekthe alangli rong arailo. Dak jose kumlin arjap lun pante ansose alanglitum ahem abang, mane alanglitum ahem isi alanglitum porial atum sitame ning karongpo. Lasi athepi abang lalo, halabangso birta kedam ahut inut banghini kopine kekeng ke pechet pechet, kopine kabhul pechet pechet do joni pensi labangso birta abang chetak detlo. Labangso joni pensi nelitum abangke labangso abirta alamthe ateng pensi nelitum abangke pini lamklar ba rat Karbi Anglong rat, Karbi Solongdo rat, mane Karbi Anglong kedo-an, song kedo-an aphan, mate pherangke atum aphan ta choningri abang lalo, kevangjilang apor ahut abangke ladak adim aklong, lapen hadak arong asor, lapen pini Mondol Committee aphan ta koilongle ra ajoine Mondol atum aphan ta lason system, atum aphan ta lason system ma kevangjilang apor abangke kalidet nangji, athe ahokpet abirta abangsi puthot kevangjilang abangsi ilitum abang kapachethakji aphansi bor-i pon rap penang po. Ante la rong achukim pulote halabangso rong ke pi tekang pijir tekanglo ke? Labangke ahok alam lo, labangke lapu arong asarthe mata dolo. Hadak abangke rat chari asong pu alam si nangklang te, lapen ladak abangke ke pu alam nelitum ave. Ason kita niji kang ke lapen non anta ave nang. Ave, ave. Lasi labangke kopine dengrong alam pu nangkoklo, lake si mispropaganda asonsi mandetlo, hadak abangke Chinthong Mondol Committee pen amonit ingvai jaijai pu alam ta kang sitame labang ahok kali lapen ardi kave alam lo. Lasi labangke pu alangli asarthe mata non hejong than-etlo. Hadak abangke nelitum arong asarthe masi ating na tekanglo. Lapen kadokave ta alangtum si la rong don kan ma don ingkoi nerkep pulo alangtum hadak abangke party kaprek kaprek do tahai, song kaprek kaprek do tahai, dhorom kaprek do tahai. Sitame alangtum abangke laso abangke avepin pensi non ta chebak pon pamelo. Ante la non la eban ban ke nanglitum ron namik-etlo. Lapen la ban nini aphan nanglitum CM sir pen nanglitum chingkilo pu la ban nini aphan kipi aphan nanglitum kopi angdeng lo kedeng pon ke? Labang lalo ham non hejong ta alangli asarthe nangjelo. Halabangso do hemtun pusi alanglitum chini ajoine pensi aphai abang pekom non chet. Amar aphi abangke local MAC Abhijit Kro sir alangli direction atenglo. Pulo tangte chetang te chelam pusi la eban ban an pachetang kang na. Anke la hemcher hemplak pulote adon abang don throksi ne don ke ne batchet. Apotsi aphi abangke CM sir aphan pachini pusi non abang ating ta nanglelaplo. An nelitum ini ke pini lomsi ke bagi alam do bonsitame lason isi hini abirta dokok ajoine pensi sapso paphi nangchelo. Kali pulote penap pan nangve angbong. Penap penap ding bongsi nelitum laso abangke. Alangli asarthe hem thot. Sitame nelitum papidam pa alangtum lason thotsi ako pachebak thupo. Press media chehang nangkok alamthe ke lason nelitum neli Jaluk Langteng Rongkangnang Lekthe arong asarthe lo kesung Bidya Sing Lekthe akorte ai kakleng abang lo lasi pini press media chehang nangkok patumi niphai 11 arni lasi Hamren abirta along Lason son alam keklang dokok si lasi nelitum lamklar mate kachipipon alam ke lalo. Te dak Mondol a president secretary atum aphanta chu ting keron alam si CM aphanta akoi doponkok pu lasi kechok ating ta alanglitum CM nanglodun pu ta alangtum aphan Mondol atum aphansi jordet pu. Seta lake ahok alam kali lake. Nelitum rong asor neli si asarthe lo, neli si a-list pidun aphi, list pidun atum abang si lasi don 30, don 40, don 50 apebar abang chinidundedetlo, neli a-list kipi neli ke hemtun ateng an chetinkok amatsi don 23 pilo. Non aphi MDC sir abang nangthan thulo. Te hemcher hemplak ta nangtum rong isi lo apot latum aphanta a-list enpon enoi pu amatsi halaso ahut ating abar abang ating komcher apotsi ipan banat chetang chot lapen halaso ahut MDC sir putekanglo lasi ako dorde apot chetang telang pu tangte mo a-list pithupo mo vanthupo pusi halaso ahut MDC sir ta chechak tekanglo, ating ta longpo non ta. Ating ta nangle-etlo, ketong thekthe chot la lenchet rapchet ke dolo. Lasi lason chusorsa tap angkur aphlong chinidunde ako pen son abang ke GVV det nangji ma pusi neli ahin pen kamatha. La ting keron jaijai pu alam abang ta neli ahin alangtum nangchinidunde ting ta nelitum rong isi neli si theknong abang ting nangthonkoklo, nelitum heme jangre party kipudamdelo. Rong isi kesung ke nelitum phora pelo pusi ting nelitum epak vet nang tangni vet nangtum chethak, koman chethaklo. Edong pen eban ban epilaplo. Lapen nelitum party chethakte. Yang ke media chehang nangkok ke kalanglo ahoklo, nelitum ke neli ke angjirpi poklo. Lasi nelitum ke Lekthe arong pulo lamchak nangchipi kang si alang ke abang ke ting punoi vanlo abang. Amat opposition atum kaningje tap ke do-olo apot nanglitum laso alam abang ke pede si kemelo, ilitum non ansose keme thuji lapen ilitum asor arong asor vet ke thangta chipupe. Bang nangkelang an ilo ne kopilo ne koson ne ma nelitum abang ke lasi non alam chepekeng nangpon lasi chepekeng si kemelo ojalo. Lasi nelitum ke chebak lason nang beta sar nangpukang chebak ngoi pulo. Anke ahoklo chebaklo la committee atum ta la secretary president ta dolo la local president secretary atum ta pulo. Chebak aphi lam ke-ong vekvek vo ke do ke nelitum chini ke dolo. Lasi nelitum abang ke Lekthe arong asor abang vet ke thang problem ta ave, bang nangkechudunso nangkepudun totlo ne kopilo ne nelitum chini chini detlo. Lasi nanglitum keme kechok ke nanglitum le paklang ponnon. Lapen nelitum nangchiningridun ke lahelo ansose pangtang nang ansose non kevang thuji nangparak thekji aphan ke nelitum ke sar aphan ta chiningridunlo lapen Tuliram sar aphan ta chiningridunlo. Lasi nelitum ahok kala. Lasi non sar aphan chiningrilo nelitum ke longle ave phelang ave pusitame ilitum sar pulo, imethang havar alongri along panangji pusi pu apot. Lasi la murti abang ke long-e lubui along le bi-ik na. Lasi Mukro along ta bang aphan kelang an-e koson kopi pen ne pu apot. Laso murti ke itum Jenthong Khei Nokbe kachevan thek ke itum Jenthong along le chita nana pada pulo. Kama hama chiningrilo, lapen itum asar, MCC sar aphan ta chiningrilo nelitum non abang ke. Lasi ansose pamile thot na pulo. Aphi lam ke-ong vekvek vo ke do ke nelitum chini ke dolo. Lasi nelitum abang ke Lekthe arong asor abang vet ke thang problem ta ave, bang nangkechudunso nangkepudun totlo ne kopilo ne nelitum chini chini detlo. Lasi nanglitum keme kechok ke nanglitum le paklang ponnon. Lapen nelitum nangchiningridun ke lahelo ansose pangtang nang ansose non kevang thuji nangparak thekji aphan ke nelitum ke sar aphan ta chiningridunlo lapen Tuliram sar aphan ta chiningridunlo. Lasi nelitum ahok kala. Lasi non sar aphan chiningrilo nelitum ke longle ave phelang ave pusitame ilitum sar pulo, imethang havar alongri along panangji pusi pu apot. Lasi la murti abang ke long-e lubui along le bi-ik na. Lasi Mukro along ta bang aphan kelang an-e koson kopi pen ne pu apot. Laso murti ke itum Jenthong Khei Nokbe kachevan thek ke itum Jenthong along le chita nana pada pulo. Kama hama chiningrilo, lapen itum asar, MCC sar aphan ta chiningrilo nelitum non abang ke. Lasi ansose pamile thot na.